Tsis li, koj muaj tsis hais. Li cas los tau, rau no xwb tsuas cas. Koj muaj tsis hais, hnub no tij laug tuaj, tuaj ua zaub mov rau kuv noj vim tias lawv hlub hlub kuv li. Hnub no poj niam tsis tshua nyob, tsis nyob lawm no ces lawv tuaj pab kuv zov me nyuam thiab tuaj tua ob tug os rau kuv noj no. Tab sis tij laug tias kom kuv pw no xwb, kuv pw noj no xwb. Tij laug mam ua txhua tsav txhua yam na. Tab sis peb tsauv no xwb mas. Ok, nyob zoo na, ces hnub no kuv tus vauv tuaj California tuaj, tuaj saib kuv no ces tsis tau plan li ces los txog no ces kuv tias peb tua os tshiab tshiab noj thiab peb tua qaib noj na, tua cov qaib phas dawb ntsav, lawv loj lawm sim noj thaum mos mos seb puas qab no ces peb tsev tib neeg peb sawv daws tuaj nyob pem kuv na, nag los tsuj tsuav no. Kuv tij laug tsis paub cai los chim tsis tsawv na, vim tias nws tsis tau saib nws lub cov qaib thiab ces tsis laib saib qaib li ces nws chim tsawv no na, ok. Ces tab kaum nws li hauj lwm no na, ok. Ntawm no na, xuas rau hauv tsov na, tam no ci zoo zoo na. Ces los saib qaib na, ces hnub no ces yuav tua ob peb tus qaib no noj thiab tua ob tug os noj, vim hais tias cov os no los nyob ntag qe xwb na. Ces tua noj tam sim no rau qhov kuv laib os coob kawg kiag li lawm. Xyoo no ces yeej laib coob kawg kiag li na. Ub diab, ces mam xaiv cov tab tom ntag qe zoo li tus maum no na, ok. Txhu liab liab ntawm no, nws thiaj qab tsog tsog. Ces yuav tua cov ntawd noj. Kuv cov qaib os no lawm, nag los lawm. Xyoo no dry heev na cov phooj ywg na, xyoo no is really dry. Ces zoo kawg, ua nag los lawm kuv cov nyom rov qab pib ntsuab lawm, zoo na. Tej nyom no tuaj tsis taus li na vim tias nws qhuav dhau na. Hello, ua cas lam sawv li ko? Cov os no muaj li 60 tawm tus na. 60 tawm tus li na, cov os no loj sai kawg kiag li. Cov phooj ywg, yog nej yuav yug tua noj xwb no mas swb cov os li na, ok. Os no mas nej yug no tsis tuag na, kuv yug tam no tsis tau tuag ib tug li na, ok. Tsis tuag li thiab. Thiab lawv mloog mloog lus lawv nyob ib pab ib pab li no na. Nws noj los qab tshaj, ok. Os li kuv tsis paub nej xav li cas tab sis os no mas kuv noj mas qab tshaj na, ok. Os los noj qab tshaj. Tu los tu yooj yim tshaj na, ces tab sis qhov nyuaj zog no ces yog laj laj dob plaub xwb na, ok. Ces kuv cov nkiv nis, los saib kuv cov nkiv nis yom. Nej puas pom? Kuv muab lawv cais zus zus no na. Ces cov no cov me zog, tag nrho yog 98 tus na cov phooj ywg na, tag nrho yog 98 tus nkiv nis lawm na. Tus no no mas tsis paub saud ua cas nws cia zoo li ntawd lawm, nws sab ceg mob lawm. Ces nws tseem mus laib thiab tab sis thaum nws pw nws kuj pw li ntawd. Tsis paub tuag li thiab, tsis xav tua thiab na, ok. Nws tsis yog mob na, nws ko taw zoo li ko taw los na, ok. Ces kuv cov nkiv nis, ok. Ces cov loj zog no ces nyob tom no lawm. Ok, me cov tom no no ces kuv hnub ib kuv muab cais na, ces kuv muab siv, kuv muab suav na. Tab sis cov loj zog no ces nws ho ya los tom no tas na, ces kuv thiaj ua ib siab tso tom no na. Ces cov no yog kuv cov ib co me nyuam qaib thiab nkiv nis. Cov os no, no ces yog cov raug tshiab na. Ces kuv yog tsis tau xam cov no nrog cov tod. Thaum ub kuv suav cov tod zoo 56 tus na, ces ntxiv cov no ces 60 tawm tus na. Cov no tsis nco qab suav thiab pes tsawg tus lawm. Ces qhov kuv poj niam tsis nyiam tshaj plaws yog cov os no tso quav loj loj na. Saib seb lawv los nyob hauv qab kuv lub tsheb no na. Ib pab no na, tso quav ntau heev na. Pawg lug no na, poj niam tsis nyiam kiag li na. Lucky nyob sab ntawm no na, ok. Yog nyob pem qhov driveway thiab ces muaj teeb meem loj na, tam sim no lawv los nyob hauv no na, ok. Oh my God. Ne, kuv tij laug tuaj xuaj tshaj plaws, saib ua kuv cov me es nkag hauv tsev no tas li, ua kuv cov me nyuam qaib tuag tas thiab. Me los tsuj kuv cov nkiv nis thiab qaib tuag tas no, teeb los tuag tas thiab. Tos tsw tsw kub hnyiab, xuaj tshaj plaws kuv tij laug. Tuaj mas tsis paub saib ntshai. Kuv cov qaib no twb yog cov tseem ceeb tshaj plaws na, aib ntsej txhav no tseem ua kuv me es, ua kuv cov no tuag tas thiab. Uncle, oh, you okay? My God. Tuag tsawg tus. Your dad let the goat inside here. What? Oh, okay. Kuv tij laug tias tsis yog nws thiab no na. Tab sis kuv lub qhov rooj no mas txhua zaug kuv ua mas kuv yeej kaw tas li na. Tag kis no kuv lub qhov pub thiab na, kuv twb tsis tau los nkag tom me es no na. Twb tsis tau los nkag tom me es no ne. Nej tus qhib nej qhov rooj, tus qhov rooj no ces yog kuv tsis xauv tus ntawd ces nws pheej qhib lawm na. Khib dwb kawg ne, lawv nqhis qhauv na. Tus me es no mas khib dwb tshaj plaws. Neeg tsis cawj ua zaub mov noj ces tsauv taws twb tsauv taws tsis laiv los muab luag tej thawv ntawd hlawv tas li. Ntawm ko ne, muab duab. Tsis paub tsauv taws no mas tsauv taws tsis laiv, tsis ciaj, tsauv taws tsauv li no ces ciaj tsuas tshaj plaws. Pais lov cov me me pem coj los ntsaws mas. Tam sim no luag tej ua tas li xwb, cia ua ib zaug thaij duab no twb tsis paub ua li thiab los. Ua no saib seb tsauv taws no xwb cas ciaj tej daim ntoo loj no na. Es cas cig lawm na, cov taws no twb tsis qhuav na. Los kuv qhia koj. Nyiam maj maj. Tsis muaj xuab moos. Lawv tuaj lawv mam tseev na, tsis yog kuv tseev na. Luag tej tsuas tias tuaj nej mam tseev no. Siv mas siv tej me me no mas thiaj ciaj ua. Thawv ntawd twb ciaj xwb, ntoo twb tsis ciaj na. Muab cov no lov tsuag pov hauv. Tej nkig no mas thiaj ciaj ua, ntsaws tsuag lub qhov na. Kuv muab me nyuam pw. Es koj kom kuv pw no ne? Koj kom kuv pw no ne? Koj pais los koj poj niam twb tsis pais, koj pais ua tsis tau cas na. Neeg dab tsi, kuv yeej tso li ntawd xwb. Lawv paub nkaus kawg. Ok, lawv tias lawv tuaj tua no ho. Yav peb tus ntxhais no nquag kawg yog. Tos txiv Mes Kas mus yuav ti nkaus teb chaws Nplog tuaj na, luag nquag. Thawj zaug no, tsis ua cas, xyaum ua. No puas yog, no puas yog ib pliag nej tua tau cov maum qaib Thaib u? Nej tua nyuag lau puas yog, tua nyuag lau os puas yog? Ok, perfect. Tua nyuag lau os thiab tua ib tug. Nej tsis xaiv cov maum kom tsaug zog ntag qe. Ok. Zoo kawg. Ha? Li koj mas, li koj mas, nej tuaj ua kuv tam sim no kuv thaij nej seb. Yog lawm lawm. Muab lub ntawd nplawm na, ua cas tsis nplawm na? Ua cas tua ob tug qaib cas tsis tua ntau zog na? Tua ntau zog mas. Yog, yog, tau Xoob Npis tsis kam thiab yog. Hnub no kuv niam tij, kuv niam tij tag nrho cov ntxhais tuaj nyob ua ke no, tuaj teb chaws Amelikas no. Tag nrho plaub tus ntxhais tshuav ib tug na, tshuav ib tug tsis tau tuaj, tuaj tsis tau, tseem nyob teb chaws Nplog, tuaj tsis tau laib nrog peb seb lub xya hli no pab xam phaj puas laib tuaj na. Yog lawm lauj. Luag, kuv niam tij yeej yug laib cov ntxhais yuav zoo nkauj, Meskas los tau vauv Meskas lauj. Vauv Meskas, vauv Hmoob Meskas, tau tuaj teb chaws Meskas no tas. Xeem tau thib ib lauj yog. Niam tais Nkauj Ntsuab tau thib ib, tos lawv pheej tias neb tsis, lawv pheej hais tias neb tsis txwv neb cov ntxhais tham Hmoob Meskas xwb no na. Yog, yog li cas tuaj Txooj Npis tsis kam nyob tiag yog, hlub cov me nyuam yog Txooj Npis yog. Tab sis tuaj laib ib lwm lawm ces tuaj zaum thib ob yooj yim lawm thiab mas yom. Koj tuaj tau peb hlis koj rov qab li koj ua ntaub ntawv ces koj tuaj zaum ob yooj yim yooj yim. Yeah. Ok, tij laug, ok. Kuv, koj hais lus tsis tseem ceeb na, yog kuv npaj nrog koj mus nuv ntses na, tsam hnub ntawd koj tsis zoo siab es koj tsis mus na. Ces kuv xav kom koj thov ib lo lus tias, tij laug, koj coj kuv mus nuv ntses os, kuv li kuv tsis keej nuv ntses na. Es koj mus es koj sim qhia vib thi nuv cov ntses loj loj rau kuv saib nuv li cas no xwb na. Koj hais no ces koj tuaj tos kuv ces kuv mus na, kuv tseem hau qaib vos ntim sub rau koj tib si na. Muaj hnub twg kuv tuaj tos koj, hnub ntawd koj tuaj pw pem kuv mas. Kuv muab koj cov xaim fab tsho los mus ua ntawd. Pais muab kuv cov me nyuam tsis dhau no tsis kuv cov me nyuam tuag. Tab sis hnub ntawd yog pais no tuaj pw pem kuv los tau, peb mus ib lub tsheb mas. Koj xav coj me nyuam mus coj mus thiab. Coj kom paub daws ntses thiab mas, paub khi npev thiab. Tuaj saib kuv cov qaib os, kuv cov qaib. Tus no ab yam nqa mus tsev. Tus no xa xes ob tug no. Tab sis zoo nkauj thiab ob tug no, tus no me aiv zoo nkauj thiab tab sis koj coj mus, kuv tsis nco qab. Coj mus sim, coj ib tug nplov pais. Ua ntawd ntaus hais zoo zoo ho, kuv tseem yuav xav pom ntawd ntaus teg. Aib ntsej muag ntaus zoo zoo ho, ntaus zoo tshaj no. Aib no ntaus tau na. Coj tus ntawd mus, tab sis koj xav tso.